dia usaha mau tabrak ke saya, ke sana. Makanya nopir kasih lagi, silakan. Oke, silakan. Oke, satu. Nah, kasih area untuk si support. Ini passing datang blok sini. Ini muncul, nah, kasih domsi, datang. Ya, domsi. Langsung tarik, yang dua. Betul. Yang passing juga. Yang passing, yang passing domsi. Iya, iya, bos. Balik sini, bos. Sudah, jelas. Satu. Kalau bola di kanan. Jadi katong cuma pake tiga. Nanti yang pake kedua, passing, langsung ke sini, ini geser, passing, butterfly. Oke, passing, butterfly. Nah, ini, kalau langsung taiko, su lia rata begini, bola terobosan. Cari orang tengah masuk. Sudah. Jelas. Begitu orang tengah masuk, langsung satu ke dua. Lalu yang pakai satu lagi, ketiga, itu minta putar yang aman. Jadi, jelas ya? Nah, terus ini perbaiki juga kamong punya set piece kemarin. Ini nonton. Ini, kan kemarin diajar ini.